rínú ń pariwo ọmọ rínú ń ké gbàjarè ọmọ rínú á dúró sí gbàgede ìlú kò síbi tí kì í ti pariwo a máa lọ sáàrin ìjà a máa lọ sọ́nà oko bó bá ráwọn èèyàn tí wọ́n ń bọ̀ lọ́nà oko amú kí gbàjarè ẹ má jẹ́ kẹja lónìí bóòdì ajítòní tìlú ọ̀bàràbírí èmi mo mọ nǹkan tí mò ń sọ èrò rẹ̀ kọ́ la fẹ́ lóróyè èrò rẹ̀ kọ́ la fẹ́ lọ́ba bó bá pariwo lọ́nà oko táwọn ará oko gbọ́ a tún pọ̀ ṣẹ̀ṣẹ̀ a tún ṣe bẹ́ẹ̀ àgbọ̀nà odò lọ ẹja lónìí bú ìjọba tirẹ̀ ó tún lè kọjá àti bíbí larí ẹ má mà jò tún kópa tiẹ̀ bò wá ẹ má jò nà wá lọ́rẹ́ ọmọ ọlọ́rẹ́ má nà mí mọ́ ni ẹja jẹ́ ṣe bí bàbá yín ti nà mí lẹ́ẹ̀kan ṣé ẹ gbàgbé ẹ̀yin ará ọ̀bàràbírí ẹ mọ̀ jẹ́ ẹ mọ́ sùn bọ́mọrínú bá tún ké gbàjarè ń bẹ̀ tán yóò tún lọ sí gbàgede ìlú bó ti ń ṣeré o gbogbo ògbà èyí tí ẹja lónìí bú ń gbèrò tó sì ń múra àti dọba ajítòní tìlú ọ̀bàràbírí àmọ́ lẹ́yìn ọ̀rẹ́ yìí ẹja lónìí bú pàpàgórí àpèrè ó goróyè ní tòótọ́ ìṣàkóso rẹ̀ sì ń lọ bó ti yóò lọ ẹja lónìí bú ń gbìyànjú agbára rẹ̀ gẹ́gẹ́ bá a ti fún un nípa láti ṣe gẹ́gẹ́ bí ìlú ọ̀bàràbírí fún ara rẹ̀ bó ti ń ṣiṣẹ́ ṣe ẹ̀nà tíṣẹ́ ò gbàgbé pípín ìṣèjọba ti ẹ̀kọ́ làkọ́kọ́ wọ́n ti ń bá kinní ọ̀hún bọ̀ bẹ́ẹ̀ lẹ́yìn tí ẹ̀jẹ̀ lónìí bú goróyè tán ọmọrínú òtúyẹ pariwo gbogbo ògbà náà ní ń pariwo tí ń sọ̀rọ̀ nípa ẹja lónìí bú àní ẹja lónìí bú yìí èèyàn burúkú ni ẹja lónìí bú tẹ̀ ẹ́ wò yìí èèyàn bí ni ẹja lónìí bú tẹ̀ ẹ́ wò yìí ó pèpèpè ó wíwíwí lọ́mọrínú kódà ó pé ọ̀daràn lẹ́ja lónìí bú ọba ajítòní tìlú ọ̀bàràbírí ẹlẹ́gbẹ̀rún àga tìlú ọ̀bàràbírí ẹlẹ́gbẹ̀rin àpótí etí ọba nílé etí ọba lóko èèyàn ní í jẹ́ bẹ́ẹ̀ ọba ajá lónìí bú ronú pé kí lọ gbọ́ tà á dá kí ni wọ́n tà á ṣe gẹ́gẹ́ bí ajítòní tìlú ọ̀bàràbírí onílùú òní fẹ́ kí ìlú òun ó tù ọgbọ́n wa là á dá sírò ọ̀rọ̀ ọmọrínú yìí ọmọrínú tí kégbàjarè ó kọ́ mi káàkiri kàkàkiri kí lọmọrínú ń wá kí lọmọrínú fẹ́ tí a fún un tó fẹ́ ni bóyá ajẹ́gbẹ́nu dákẹ́ bẹ́ẹ̀ ẹja lónìí bá a tún rò ó pé ṣé kìí ṣe pé bíi bàbá àmàwò márùn lòun náà yà ẹni a pè ẹni a bẹ̀ ẹni a ṣèpẹ̀ fún tí ò ní gbẹ́bẹ̀ wa ọgbọ́n wa ló kù tá a dá ọgbọ́n olókù èyí tá a dá ọmọrínú kan ìlú ọ̀bàràbírí kan ni o ọ̀bàràbírí ẹlẹ́gbẹ̀rún àga tòun tó bá ajítòní ẹja lónìí bú ní kinní ọ̀hún jọ wá ṣẹ̀ sí lọ́wọ́ bó lọ̀rọ̀ ọ̀hún ti wá jẹ́ ibo ló padà wá já sí ṣé ilẹ̀kẹ̀ mọ́ já sínú ilé ilẹ̀kẹ̀ mọ́ já sóde ibì kan náà ní kinní ọ̀hún ó padà wá já sí